Алдан сиригэр-уотугар үктэннибит уонна дьэ биһиги бу Алдан саамай биир киэн туттар иннигэр тутар памятниен таһар кэлэн турабыт. Бу Владимир Петрович Бертин уонна Михаил Прокопьевич Тарабукин аттарыгар памятник буолар. Бу Алданы төрүттээбит дьон. Көрүгү курдук бу күүстээх санаалаах дьон таба муоһугар кыһыл көмүстэн жемчужинаны тутан турар буоллахтарына, бу куораты төрүттээбит дьон кинилэр буолаллар. Уонна бастатан туран бу куорат былыргы урукку аата Незаметный диэн эбит уонна ити 39 сыллардаахха Алдан диэн аата аакка уларыйбыт. Алдан куоратыгар кэлбит биир төрүөппүт бу хайыһар базатын көрүөхпүтүн истиэхпитин баҕарабыт диэн итиэннэ оттон Алдан куоратын кытта бүгүн эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит тэбис тэҥэ киирэммит, халлааммыт олус үчүгэй, сырдык ыраас халлаан, күн бөҕө көрөр, сып-сылаас, Онон хайыһар базатыгар киирэммит дьону-сэргэни көрсөргө төһө бэлэмнээх керек. Республика кыһынны көрүннэрин киинэ 2012 сыллаахтан үлэлиир. Ону таһынан бу республикатааҕы олимпийскай эрэллэрин спортивная школа эмиэ Киринчэ уонустан арыллан үлэлиителлэр. Икки тэрилтэ бу зданияҕа бааллар. Аты бу манна кэлбит киһи аан бастаан хантан хааллыр? Туох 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 бар өссө Бу кыһынны көрүннэр кииннэрэ таһырдьа хайыһарга трасса эрэ буолбахха улахан комплекс буолар. Ол курдук манна манеж да бар, манна туонан специально биатлонга ытар туох тир бар, тренажерка да бар, онно спорт залата, сауна, онно хайарга прокат үлэлиир. Оны улахан 100 миэстэлээх гостиничный комплекс. Аха, билигин би баран бастан бастатан туран кыһынны көрүннэр кииннэрин аха туох үлэлии көрүөхпүт, ол курдук биэхэ билигин бастаан тииртэн аҕалыкпыт. Биһиэхэ биатлон көрүнэ сайдан турар диэхэ баарабын. Тоҕо диэтэр 2010 сыллаахтан отделение арыйбыппыт. Үс тренер үлэлиир. Республикаҕа биир соҕотох эпикадлет центр оннук курдук оскуола бар. Оннуттан биатлон курдук көрүнүнэн интиэриргии дьоннор биһи оскуолабытыгар кэлэн чочуйуоххутун хэп, дьарыктаныаххытын хэп. Оҕолоргутун суруттаран. Дьэ бу көрөргө курдук маннааҕы бу республикаҕа соҕотох именно биатлоҥҥа аналлаах тиир үлэлии турар. Оннуттан манна биохонча метрэ бар. Биохонча метрэҕэ улахан малокалибернай биатлоны саанан ыталлар. Онтон билигин биһиэхэ Оҕолорбут кыра оҕолортон хаҕалаан 12 саастартан үөһэ хаҕалаан 10 метр таталлар пневматическай саанан. Онон араастык ытахха хэп. Ол курдук оттон биатлонистар бастаан пневматическай оружие аталлар. Ол кэттэн 15-16 саастан хаҕалаан биһи көрөрбүт курдук туоха Кубок мира ыталларын курдук саанан ытарга хаҕалыыллар. Дьон бастан. Ата холобура көннөрү киһи кэлэн манна ытыан сөптүк? Көннөрү киһи хуох манна биатлонга дьарыктанар киһи кэлэн ытыан сөп. Биатлоннан именно отделениеҕа дьарыктанар. Оннотон биатлон именно тренерэ кэлэн дьарыктыр. Да. Суох да? Саха эрэринэр буолбаха, Россия буолбаха именно бастакы хаар түһэр. Онон туохха октябрьга уже кэлэн эпикала хаарга дьиннээх хаарга кэлэн хайырдыахха хэп. Онно ол иһин биһиэхэ Россияр буолбахха Кытай курдук сиртэн кэлэллэр, Японияттан кэлэллэр, соҕуруу Кореяттан кытта спортсменнар кэлэ сылдьыбыттара. Оннуттан билигин даҕаны биһиэхэ именно күһүннү хаарга элбэх хамаандалар кэлээри бэлэмнэһэ дьаллар. Оннуттан бу самый хаар иһин кэлэллэр. Хаар иһин кэлэллэр. Атын дойдуларга Европаҕа да ылан көрдөххө, Азияҕа да онно лыжероллер диэн баар дии. Онон ара эпикалы тугунан хайырдыгын кыахтаахтар. Хаар хуох. Хаар кинилээххэ эпикалы хана дьыл хаана түһэр. Основном билигин это этэллэр дии. Халгын барыта итийэн иһэр, хороҕор хаар да түспэт туохтааты, ол иһин биһиэхэ кэлэннэр дьэ сразу вкатывание диэн понятие бар. Онно ити холобура кинилээх кэннилэр сезонга бэлэмнэнэлэригэр именно хаары чувствуйдалларыгар манна хөбүлүүллэр Алданы. Манна биһиги олимпийский чемпионнарбыт биатлон сулустара кэлэн ытыалаабыт тиирдэригэр мин эмиэ ытан холунна турабын. Базаны тохтилери кэлбит дьон. Базаны көрөн бараннар астаналлар, тоҕо диэтэр холобура Европа омуктара ол норвежецтар там да кинээх глетчерга хайаҕа дартаналлар. Глетчерга тахаларыгар 2 час курдук кэминэ хайаҕа ыттыахтарын наада, түһүөхтэрин наада. Биир эдэр оҕоро кыахтаахтар. Манна хасыарда таҕыстылар, таһдьа дартанан саҕалыыллар, иккилии, үстүү дьарык тэрийэр кыахтаахтар. Ол иһин манна кэлэннэр киниэхэ эпикалы бу Алдан именно Хахайригар да самый үчүгэй условиялааҕынан биллэр. Оннотон барата биир билин таһдьа тахан көрүөхпүт барата чуп-чугас турар. Таҕыстын 10 метр барбатын трассам бу турар. Хайыга турдулар, онно бэйэлэрэ үлэлэрин киирэн бараллар. Аха. Онно пекарлы бу манна биатлонистарга үчүгэй условията диэн тир эме иһигэр бар, таһырдьа эмэ үлэлэхтэрин сөп. Онно спорт залата, сүүрэр манеж, эти барыта, конечно, улахан улахан көдөрөр спортсменнарга туһалаах болар. Олох ыраҕынан барарда. Үөһэнэн барарда. Оччо мин өссө олоро түһэр этим. Все, спасибо. Ытыалаатым эрээри биири даҕаны таппатым. Итиннэ үчүгэй кыраҕы харах наада эбит. Ну ты когда в черную целишься, ты видишь, вот у тебя мишень, вот миш, целик, а вот мишень. Ты сразу видишь все просветы. Ну то есть просвет между целиком и мишенью. Что ровный просвет, и ни вправо, ни влево не ушло, никуда. У тебя целик наведен на мишень, и все просветы четко видно, все. Ты выдержал, плавно нажал, у тебя пуля пошла туда, куда ты прицелился. А здесь ты целишься вниз, чтобы попасть вверх, понимаешь? Билигин ити Италияҕа буола турар аан дойду чемпионатыгар бу маннык робин мишенинэн ыталлар эбит. Бу финскэй станок манна кэлэн турар. Уонна бу маны туран эрэ ыталларыгар мишеннэрэ маннык буолар эбит, маннык улахан буолар эбит. Уонна ыттаптахтарына маннык сабыллар. Аха, бу биһи билигин ликотическай манежка барбыт. Ол курдук бу уһуна 100 метрэлээх, оттон Дьокуускайга Туймаада юность туохтарын курдук манежтарын курдук. Манна оттон хайыдьыттар эрэ буолбахха спорт араас көрүҥнэринэн дьарыктанар спортсменнар дьарыктаналлар. Чэпчэки атлетика да буоллун, бу билигин тустууктар кэллилэр холобура. Онно хайыдьыттар Хайардаан баран, кэлэн баран разминка, уонна заминка оҥоро сылдьар. Тарана школа бар дейді. Курдук республикатааҕы олимпийскай эрэллэрин иитэр спорт оскуолата тэриллибитэ. Хайарга уонна биатлонга китинчи үлэлиир. Ол курдук биһэ 10 улууска тренердэрбит үлэлииллэр. Уопсайа 700 оҕолоохпут. Тэбилин көрдөрүөхпүт кабинеттарбытын, ким-ким үлэлиирин. Ол курдук бу заместителем олорор. Сергей Владимирович Кадилин диэн. Бэйэтэ хайарга, ону биатлонга маастар Алдан Алдатан Мээнэҕэн манна республика картата туох ыйамматах. Ол курдук биһиэхэ этиллибитин курдук 12 улуус кэринэ хайарынан дьарыктанар филиаллардаахпыт, тренердардаахпыт. Оннотон саамай билигин киэн туттарым диэн биһиэхэ бу оскуола иһигэр интернат диэн бар группата. Оннотон Моматтан да буоллун, бу Бүлүү эрдэ буоллун, оҕолор кэлэннэр хайарга биатлонга бэйэлэрин мастерстволарын чочуйаллар. Пикалы онно бу баччарахтын диэ. Бу баччарахтын бу маныха диэри. Ханна баҕар үчүгэй оҕо бар буллахтана биэхаттан бэйэлэрэ биллэ сатыыллар тренердэр тренердэр нөнүө кэлэннэр биһи күһүн аайы набор оҥоробут оннотон именно билигин биатлон билэрин курдук үрдээн популярный Ордук саха эригэр хаддера ди. Бары эпикалы бэйэлэрин Фуркату, Логинов курдук оҕолорун көрүөхтэрин баарына телевизорынан. Онон эпикалы биһиэхэ бу республикаҕа биир эпикалы ити көрүҥгэ иитэр киин оскуола бар. Ол иһин Оччоҕуна хастарыттан дьарыктах хаһабы хайыһарынан оҕолору? Хайыһарынан 9 саастарыттан дьарыктах хаһып, биатлонга эмиэ 9 саастарыттан, окунан баран биһи интернаппытыгар 6-7 класстан ылабыт. Эпикалы уже подготовленный соҕус оҕолору, оннуттан биһи киэн туттарбыт диэн Дети Азии кыһынны көрүннэргэ буолбукка призердардаахпыт. Оннуттан Россия таһымыгар даҕаны оҕолор билин көрдөрүнэ билин Владимир Рыбкин диэн бу кулун тутурга именно юниордарга чемпионат мира кытта барбыта. Германияҕа онон киниттэн эмиэ үчүгэй хонуннук кэтэһэбит. Биэҕэ системнай үлэ, үлэ барар. Оскуола бу олимпийскай эрэллэрин бэлэмниир оскуолаҕа киирбит оҕолорбут өссө мастарсыаларын улаатыннара бу именно кыһынны бэлэмниир кыһынны көрүнэр бэлэмниир киингэ киирэллэр. Ол курдук онно маастарга кандидат буоллахтарына эпикалы дальше бараннар отон бэйлэрин туохтарын мастерстволарын улаатыннарандар буоллаа дии. Олохторунна спорду кытта ситимниир буоллахтара. Ситимниир буоллахтарына Кабинеккер хайан дааны хайыһар турар эбит да. Хайар бэһэт турар. Бэйэмтэн иллэн кэммэр эмиэ хайардыыбын. Маннык специальный коридордаахпыт, мээнэҕин буолбатах. Бу эпикалы Сочига буолбут Олимпийскай оонньуу биһиэхэ билигин уже наследие как бы историябыт буоллаа дии. Ону олорбут таханнар бэйэлэрин историяларын билэхтээхтэр диэн. Бу Пьончанг диэн 2018 ыытыллыбыт эмиэ Соҕуруу Кореяҕа буолбут Олимпиада туһугар. Оннуттан Кыалбыт сорукпут билинни чугас кыалбыт сорукпут Пекин буолар. 2022-гэ Олимпийскай оонньуулар ыытыллаары турар. Онно оҕолорбут биир эмит да оҕобут инник улахан күрэхтэһиигэ наана да биһи сылбыт сорукпут. Улахан ситиһии буолуо. Улахан ситиһии буолуо. Онон бу үрдүккэ турар да? Үрдүкү чыпчаал. Үрдүкү да чыпчаалбыт бу турар. Сылбыт сорукпут. Бу билигин бастакы иккис этээһинэн оскуола эбит буоллаҕына үһүс этээһигэр интернат күн бүгүн бу манна 30 оҕо республика араас муннугуттан кэлэн олороллор эбит. Онон билигин интернатын кэлэн көрүөҕүм. Интернатка туттуктары болду. Ашыбады кэссэң эрэ. Хантан жааты? Мин куораттан. Тоҕо манна кэлбиккиний? Хайарынан дьарыктаахым баарбыт. Интел манна кэлбитим. Хас сааскыттан дьарыктанан хайарынан? Үһүс класста. Билигин туох ситиһиилэрдээххиний? Туохтар куб туох этаптары кыайа дьуудум, миэстэлэһэ дьуудум, куораты китэ кыайбытым. Них. Манна условиятын сөбүлээтин да Алданна? Үчүгэй. Условия үчүгэй, барыта бар. Я сам родился в Верхоянске, а так живу в Оймяконском районе, село Терить. А, и как ты сюда попал? Спокойно, мама, мама все сделала. А ты сам хотел или мама хотела, чтобы ты стал именно лыжником? Ну, сначала я тренировался по-маленькому, всякими разными. И мой брат уехал в интернат в Нерюнгринский футбол. И мне было скучно дома, и вот мама, короче, спросила, хочешь ли куда-то. Я такой, да. И мы искали, короче, и везде Якутский, по-якутски надо было там писать. Ну, якутская школа. Ну и потом как-то нашла Алдан, и я так поступил. Ближе к брату, да? Наверное. А братом ты встречаешься здесь? А не, он уже все. А, уже закончил школу, Да. да? Как тебе нравится вот здесь условия, вообще вот условия базы? Да. Что именно нравится? Ну все. Билигин бу биһиги гостиницаҕа киирэн турабыт. Бу манна базаҕа бэйэтигэр үөһэ этээскэ анаан дьону тохтотор гостиница бар эбит. Онон хайырды кэлэн баран киһи төһө баҕарар манна хонун сытын сөп. Холобура бу билигин стандартына диэҥҥэ киирдибит. Бу икки оронноох икки киһи батар. Бу 2 тыһыынчаттан тахса суумалаах. Онтон эмиэ туох баар суунар, тараанар сирэ, утуйар сирэ, холодильнига барыта бу манна киирэ сылдьар. Аны билигин полулюкс диэн баран көрүөххэ. Биһиги бу киэҥ хоһ сир буолла, полулюкс биир икки киһи утуйар биир оруннаах эбит. Уонна бу туга улааттаһамы кыртык улаатан чэйдээх, кофета, кыратык үссэнэргэ хаһай итиннэ телевизора холодильнига эмиэ барыта баар бу үс саҥар тыһынча сокуо эмиэ икки киһиэхэ дьиҥинэн туохтаан уустуга эбит. Салгыы аны самый сыаналаах диэн люкс номер көрөбүт. Ок, дьэ киирээтин кытта атын эбит люкс диэн олох дьиэ курдук эбит. Бу манна кэлэн эмиэ кыахтаах буоллахха төһө баҕар утуйуохха. Бу дьиҥинэн баар уһуоҕа 4 тыһыынча. Биир сукка оннун икки буолан иккилии тыһыынчаны ардаһан утуйуохха сөп. Аны салгыҥҥа сылдьан хайыһардаан баран киһи киэһэ киирэн төһө баҕарар салаатын таһаарыан сөп эбит. Бу базаҕа аны сауна бар. Билигин биһи хайыһар прокатыгар барыахпыт. Ол курдук хайыһар прокатыгар улахан спортсменнар буолбахха атын да куораттан кэлэн манна дьарыктахтарын сөп. Бантан хаас кэлэн сылдьахатын сөп. Билигин көрдөрүөхпүт. Аха. Прокат Сколько стоит прокат? Прокат у нас взрослый стоит 130 рублей, детский 60 рублей. Сергеевич сейчас подскажет. Конечно, маны. Кэнигиэн маннык туохтааҕы Это сыыраһынан тахсан эн холобура каких целей курдук бу үшеди бар я бананын холобура. Туохтаахтар чычаалаах диэн кэннигэр барыйоҕа. Чэ-чэ манна дорогулан. Пойдет, да? Пойдет. Все. Бу хайыһарбытын манна уларсат даҕаны тута тахсар эбиппит таһырдьа. Манна дьэ хайыһарбыт биир сирбит олус чугас эбит. Уонна салгыҥҥа таҕыстыбыт таһырдьа наһаа үчүгэй. Баары суоҕа 12 эрэ кыраадыс манна. Бу Алдан куората бэйэтэ Хадира хайа быһыгар турар буолан манна халлааны сылаас, ол эрээри хаара наһаа элбэх эбит. Ол иһин бу дьэ ити эппиттэрин курдук Олимпиада чемпионнара биһиги аар-сарга аатырбыт биатлонистарбыт манна хаарын иһин сөбүлээн кэлэллэр. Ону дьэ биһиги бөлүгүн бараммыт эмиэ боруобалаан көрөбүт. Билигин дьэ бу биһиги таҕыстыбыт уонна бу суолбут бу бар, онон манан лара түһүммүт ол диэки Горнолышковтыгар барыахпыт. Бу билигин хайыһардыыр сирбитигэр бу манна ааспыт сайын буолбут Олоҥхо ыһыаҕын тэрийбит Сэбики диэн этнокультурнай киин бу турар, бу ааллык мастарын барыта турар. Онно бу биэн кэннигэр хайыһар командалар манна кэлэн хайыһардарын оҥостоллор эбит. Онон хас биирдии команда бэйэтэ туспа ааннаах эбит. Холобура бу спортивнай оскуола манна алтыс ааннаах киирэн оҥостоллор. Быскыга биэхэ бынык Дьон бэйэтэ оҥорор буллаҕа дии. Хайыһар төбөн дии. Манна булаанан трактор оҥорор диэтин дии. Да, бу суол специальный машинанан оҥоһуллар. Ротрак диэн ааттаах. Улахан кэтит гусеницалаах машина. Онно кэннигэр фрезернай установкалаах хаары измельчайдыыр. Онно баттаан баран маннык руһуй оҥорор. Руһуй оҥорор для конькового хода. Манна трассабыт гомологацияны ааспыт трасса улахан күрэхтэһиилэри принимайдыыр. Ол иһин манна трасса оннук соответствующий буолуохтаах. Постоянно любой дьарыктарга, күрэхтэһиилэргэ наар маннык буолар трасса. Ото холоро бастаан мин кэл бу биһиги атырга стой дьон бу биһиги спортка улахан сыһыан дьон кэллибит уонна биһини хайдах Хайыһа кэтэрдим ыытан күһэҕиттүү эбэтэр дьарыктыгыт тутаргыт? Манна кэллэххэ. Ото бастаан бастакы хайыһарга турбут киһини бастаан охто үөрэтиэххэ наада. Сөпкө охтуохтаахпын. Сөпкө охтуохтааххын аха. Сыыһа олуннаххынан холобура инвентаргын алдьатыан, хайыһаргын алдьатыан, иэс киириэн, прокакка. Туох да үчүгэйэ суох. Аны бээҕин Ороскуоту эггэр этэ биллэҕин дии. Туоххун эрэ өлөрүөн аһаа бээҕэр. Ол иһин бастакы турбут киһиэхэ биһээт падениетын отработкалатыахха наада. Көрдөрөҕүн да миэхэ хайдах В устной форме он Холобура, бастакы турбут киһи палка түһүүгэ түһэн иһэн палкатын маннык тутуох Потому что охторугар маннык анньыллан түөһүгэр анньыллыан сөп, ханна баар анньыллыан сөп. Охтор буоллаххынан ойоҕоскор охтуохтаах. Мастаргын туора ыытаҕын, ону туора охтоҕун. Левый өттүгэр или правый өттүгэр, либо кэннин диэки. Атыннык охтор нежелательно иннин диэкигин. Небезопасно. Кэннибэр бардахпына хайыһарым тостуох да? Кэннигэр маннык ото хайдах охторгуттан, но кэннигэр эмиэ нежелательно, но в основном новичоктар кэннин диэки охтоллор. С непривычки хайыһардара иннигэр барар и кэннин диэки охтоллор. Методикатыгар буоллаҕынан ойоҕос ойоҕоһун диэки барыахтаах. Ата хайыһары таларбар туох эмит маннык туох уратылаах туол хайаҕа барабын дуу эбэтэр көннөрү суолунан сылдьабын диэн. Онтон новичоктарга икки туох баар, икки тип баар. Бу билигин кэтэн турар хайыһаргыт полотнота гладкий пластига. Бу маастанар хайыһар. Классикалыырга хайыһар кэннин диэки барбатын диэн маастыыллар. Тахыыга таххан иһин бу маннык трассаннан, классическайынан. Туох диэн хайыһардар бааллар өссө? Чешуйчатай колодката. Михаил Сергеевич диэн курдук специально. Бу хайыһар, бу хайыһар маастаммат. Специально маннык технологиялар бааллар производителя. Ити булчуттар хайаржыттар бааллар дии. Кэтит тирии биир өттүгэр диворс. Ол курдук же технологиянан туох оҥороллор. Колодкатын диэки, ортотун диэкинэн. Чтобы хайыһар кэнни диэки барбатын диэн. Ото таҥаска хапка тугу үһүбэлиигитий? Таҥаска хапка то новичокка аһара халыҥ таҥас таҥас буотах. Бу холобур блин таҥнан турарга курдук новичокка ровно иһэр таҥас. Чараас соҕус. Тыынар буолтах. Тыынар обязательно. Термобелье кэтиллиэхтээх. Терморегуляция баарын курдук көлөһүнүн сойон киһи ыалдьан хаалан иһэр. Ол иһин терморегуляция биһэт баар буолуохтаах таһырдьа. Хара очки кэтиэхтээхпин да? Очки Та очки туох не для красоты, онно прихоть буотах необходимость маннык күннээххэ. Хараҕын мышцалара игин һылайаллар дополнительный расход бар калорияҕар холобура. Отон үчүгэйдик красивайдык загардыан баҕарар киһи очки кэппэт. Особенно, особенно кыргыттар. Манан маҕан харах маннык шоколадный тол граница хаалан хаалар. Хааскы күҥҥэ очкита очкилаах очкилаах ырыттахтарын. Так, махтал дьэ билигин биһиги боруобулаан көрүөхпүт уонна тон хайыһарга улахан опытым хохто буоллар бу билигин маастардары кытта күрэхтэһэн көрүөм онон тэҥҥэ хайардыхха. Суола анаан минэн оҥоһуллар буолан улаханнык ытаабат да киһиэхэ мен барсар быһалаахтыы диэн көрө сылдьабын. Онно наһаа үчүгэй сипсибиэһэ салгыҥҥа киһи төһө барар хайардын сөбүлүүн ытырдыгын төһө баҕарар кыах баар буолла диэн көрөбүн. Бу Алдаҥҥа диэри суол-иис баар уһуоҕа 5-6 чааһынан киһи кэлэн сөбү. Торсуотунан 6 час син аҕаллар, инньэ гынан өрөбүллэргэ киһи кэлэн манна Күннэнэригэр туох да ааттаах халлаан туран да биэрэр итиэннэ салгыммыт тыраһа олус үчүгэй. Бу билигин биһиги хайаттан түһүү сиргэ кэлэн турабыт. Бу манна Алдан улууһун дьаһалтата туруорсан, билигин бу манна сиртэн түһэн баран тахсыыны оҥотторон сылдьаллар, ону саҕалаабыттар. Онон дьэ бу трасса, бу суолу билигин хайдах оҥоһулларын туһунан көстөбүт. Дьэ, Михаил, бу бастаан тууга этиэххэ эрэ трактор манан оҥорон баран хайдах эрэ эргитэн таһаарар диэбиппит Оттон специально ретрагынан оҕоллор. Аха, то билигин бу туох подъемник туруорбуттара быйыл. Эһилгиттэн үлэҕэ киирэхтээх. Скада диэн Самараттан фирма Эпикалы Сочига итинник улахан горнолыжный курортарга тутар тэрилтэ. Оттон тугу этэр буоллаххына манна бу сыырбыт биһиэхэ 600 кубометрэлээх уһуннаах уоннаттан горные лыжи, сноуборд курдук көрүннэринэн дьарыктанар хаһыат буолар бу. Сноуборд тухым иһэптэ бана. Бу туга көбүс көнө буолбатах эбит. Тута хайдаҕа яһанар. Ото бу Полка курдук туохтаах манна ортотун диэкинэн, түһүү ортотун диэкинэн. Аны манна кыракый уларыйыы буолара буоллар арыы да профессиональный оҕус трассаҕа маарыҥныыр буолуо этэ. Бу манна маннык нырок курдук впадиналаах, итиннэ скорость сүтэр. Холобура, күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэр оҕолорго арыы туох минус курдук буолуон сөп. А любителлэргэ буоллаҕынан саамай сөптөөх дии саныыбын мин. Ата оҕолору хатына хыртынарады. Манна сылдьаллар да. Манна Манна дети Азии манна таабыппыт. Якутскайтан кэлэ сылдьабыт. Ээ, Да. хаһан кэллигит? Бэһэ кэлбит. Уонна ханна тохтоотугут? Ыалга. Тоҕо анаан манна манна кэллэҕитий? Туох каникулая сылдьабыта. Ээ, Буоҕа туох хайыһардыырын сөбүлүүр. Вот. Эн сиэниҥ да? Мин сиэним. Тугун сөбүлээн кэлэҕитий манна? Ту салгына, айылҕата, уонна туох спокойно иҥин баайабат да. Вот. Бу оҕо бэйэтэ уже карантиҥҥа олорон хайдах барыта карантин буолуохтааҕый Алдаҥҥа барыахха диэн таксиламмыт кэлбиппит бэҕэһээ. Оччо хаһыс таһырыгыт булла дии? О, конечно. Түөртээҕиттэн сылдьар. Да. И что тебе больше нравится здесь, вот в горнолыжной базе? То, что я катаюсь на лыжах. И вижу своих и вижу своих родственников. Бу маннык трасса онно баара үчүгэй хайардьыттарга именно, потому что хайардьыттар горнолыжнай техниканы отработкалыылларыгар маннык түһүүлэр наадалар. Только бу маннык хайыһарынан түспэттэр, гоночнай хайыһарынан, эмиэ горнолыжнай хайыһар кэтэн баран отработкалыыллар түһүүнү. Холобур, оннук практика баар, потому что улахан күрэхтэһиилэргэ трассалар ынырык скоростной буолаллар түһүүлэрэ. Ол иһин горнолыжная подготовка хайаан да наада. Холобура, бу биһи лыжный гоночный трассабыт түһүүлэрэ туох түһүүлэр. Плавно игин баа повороттаахтар киһи кэннитинэн да түһүөн сөп холобура. Но атын дойдуларга, атын регионнарга бардахпытынан трассалара ыарахан буолар, повороттардаах игин, ол иһин оҕолору манна аҕалан дьарыктыырга олох саамай сөптөөх трасса. Аты чоо билигин биһи бэлэми хоппохпуну бу манан түһэрбиттин оччо көҥүллээбэт буоллахтара дии. Ото опасный. Во-первых, подготовленный киһи түһүөн сөп. Бу манны хайыһарынан. Новичокка манна горнолыжный эрэ хайыһарынан түһүөн сөп. Манна мин хайыһарым атын инньэ гынан мин түспэппин. Биһиги республика киин улууһун оҕолоро кедр мас хайдаҕын оттон көрбөтөх дьон буоллахпыт. Станислав Өлүөхүмэҕэ төрөөбүт эбит. Инньэ гынан бу кедр мас Олимпиада курдук үүнэр эбит диэн күлэрдин диэ. 18 сыллаах Олимпиада буолбута, онно 18 сыллаахха кыһыҥ Олимпиада дии. Онно кедр үүммүт. Онтон Хаһан кизенче хүрбэкки сылга үүнэр диэн. Кизенче хүрбэкки сылга үүнүөхтээх. Эриэхэ дьыла буолуохтаах. Тет сыл буолуо үүнэр эбит. То бу холобура бу турар кедр ортоку диэн. Наһаа суона суох, наһаа синньигэһэ суох. Маннык кедрдэр обычно элбэх астаах буолааччы эриэхэтэ. Хуон кедрдэрин буоллаҕынан астара арыы аҕыйах буолар. Но хуон кедрдэр улахан элбэх миэстэҕэ Биир территорияҕа улахан хуон кедрдэр үүнэр сирдэрэ, ол аата туох космическай энергията туох буолар дииллэр. Үрдүк Үрдүк соҕус. Туох энергетический туох хир, благоприятный хир буолар. Холобура, киһи онно сылдьар буоллаҕына заряд ылыан сөп холобура ол хиргэ. Холобура манна Үчүгэй ыраас эрэ хиргэ кини үүнэр диэн. Ыраас эрэ хиргэ үүнэр курдук энергетическэй фона холобура благоприятный хиргэ. Кедргэ чугаһан көрөбүт уонна билигин Алдан овсянан хаарынан аатырар. Бу манна туох дии сайын буоллун, кыһын буоллун сөҥүүтэ улахан эбит. Бу холобура кыһынын хаар элбэх, сайынын былаана ардаҕа 70 бырыһан сөҥүүлээх дииллэр. Мин билигин манна киирэн көрөн билиэн төһө төһө үрдүкпэр диэри тиийэр Курданарбар диэри харгы түһэн хаалбыт. Киһи кыһын барбат эбит Бу маннык халыҥ хаарга олоруллар эбит. Манна Станиславтан кыратык сэмэлэнним. Оказывается, туох эбит. Бу сыр тахсыыта дии, инньэ гынан манна хайыһары суулан түөххэ эбит эбэтэр хайыһар аллара бара туран сөп эбит. Инньэ гынан маннык ойоҕостуур экэтиэхтээх эбиккин. Дьэ, дуоһуйа астына хайыһардаан бүттүбүт. Бу олус үчүгэйдик, кичэллээхтик анаан оҥорбут суоллары истэрэ хайыһардырга олус табыгастаах эбит. Онон манна ити эппиттэрин курдук аҥардас спордунан эрэ дьарыктанар дьон буолбакка, хайаан даҕаны оттон сөбүлүүр, бу хайыһарга хайыһардыырын дьарык оҥостор киһи кэлэн эмиэ манна төһө баҕарар ханньанын, дуоһуйуон сөп эбит. Айылҕата олус үчүгэй, салгыны ып-ыраас, сып-сырдык, онон бука барыгытын ыҥырабыт даҕаны уонна сүбэлиибин бу хайыһардыыр база эһигини кэтэһэр. Көрүҥ бу халыҥ хаары. Бу күрдьүллүбүт сирэ бу, онно барыта маннык хаар. Бу халыҥ хаары нэһиилэ тураммыт Аллук маспыт аннытыгар кэллибит. Билигин отон бу Алдан куоратыгар уопсай сүрбэттэн тахса тыһыынча киһи олорор буоллаҕына 2000 кэриҥэ киһи саха баар диэн этэллэр. Саха аймаҕа диэн ааттанан түмсүү тэринэн бэйэлэрин кытары сүрдээх үчүгдүк өйөһөн, өйдөһөн, күүс-көмө буолан олороллор. Онон бүгүн Ал Лук мас аннытыгар бу саха дьону мунньан. Күммүтүгэр үөрэ-көтө муһуннахпыт буолуохтун. Но! Дьалыс үчүгэй. Аха, онон дьэ түмсүүгүт туһунан кырдык кырдытыахха эрэ. Галина Петровна саха аймаҕын төһө буллаҕын дии бу түмсүүтүгэр? Оннук. Хайдах түмсэн олороҕут? Оттон ыйытар буолаххытына саха аймах диэн тоҕо тэриллибитэ диир буолаххытына бу все-таки Алдан улууһа нуучча сирэ буоллаҕа дии. Ол иһин буона тоҕуон бес сылаахха буона ол буона сахалар наһаа аҕыйах этилэр. Аны туран буона чоно саха культуратын буона бу манна нуучча сиригэр билбэттэр. Ол иһин буонна биһи оҕолорбут бары нууччалыы саҥараллар, садикка, оскуолаҕа сылдьаллар. Ол иһин буонна бу бэйэбит культурабытын көрдөрөөрү, атын дьоннорго билиһиннэрээри саха аймах диэни тэриммиппит. Ол бастаан ол тэриллиэҕиттэн миигин кытта бииргэ үлэлээн, мин тутах тутах диэн тутах дьоннорум холобура бу Ушницкая Надежда Семеновна диэн уонна Олиса Васильевна Васильевна буона Кураанах алын Кураанах Аллара Кураанах Аллара Кураанах Саха аймаҕын түмсүүтүн председателэ мин солбуйааччым. Нэһилиэктэринэн Ол иһин буоллаана онтон буона бу Надежда Семеновна Устинская диэн эттэххэ кини билигин бэйэтин бэйэтэ билиһиннэриэ. Ол гынан баран бу мин мин туох диэн этээҥнэммин бу билигин биһи буона холобур биир түмсүүлэр биһи бу трубкаттан туохха туох это нерюнгригэ холобура туох баар эмиэ саха аймахтар бааллар. Олору кытта биһи бииргэ сомоҕолоһон үлэлиибит. Атын эдэр ыччат төһө түмсэри манна ыччат киириитэ хайдаҕый? Эдэр ыччаттар аты түмсэ хатыыбыт. Бу быйылгаттан саҕалаан эдэр ыаллар мунньустан түмсүү тэрийиэхпитин баҕарабыт. Сыала-соруга оҕолорбутун сахалыы иитээһин. Тоҕо дьитэр оҕолорбут сахалыы саҥарбаттар, улахан аҥардара да тоҕо дьитэр детсадка, оскуолаҕа барыта нууччалыы үөрэтэллэр, табаарыстара барыта нууччалар диэн да. Вот, оннук сыаллаах-соруктаах. Тугунан эмиэ биир киэн туттарбыт диэн буолна биһиги сахалар Маннык кыра үлэһиттэр буотахтар ээ. Быраастар, холобура Сергей Дмитрий Дмитриевич главный быраас, кини холбуйааччыта Мэҥэ кыыһа Скрябина Надежда Васильевна, Галина Васильевна Енохова Галина Васильевна уонна Прасковья Васильевна смотровой кабинет заведующая холобура оннук элбэхтэр. Салайар үлэҕэ сылдьаллар. Сивцев Анатолий Власович диэн туохтар равыдылар НВД ветеранын председателя республика диэни. Тан миигин сураһан кинтэн кинэ хантан ханнах киһи сылдьар диэн сураһан истэр эбит буоллаххытына үс үллэр үөстээх Өлөнөр үс биир кытылыттан уус-уран тыллаах Уус Алданнартан Уһунскайдар дьиэ кэргэниттэн үс оҕоттон ортокулара Надежда Семеновна Ушницкая диэммин. Хайдах манна кэллин? Дьэ буоллаҕына бурдук били дьылга хаан дьылҕа хаан буллаҕына этэллэр дьэ сахалар төрүттэрбитинэн буолан хааҥҥа хоруйар эбит дии. Ол курдук дьэ мин дьылҕам манна эбит. Арай оскуолаҕа сырыттахпына учууталым нуучча тылын учуутала наар этэ. Надя, нуучча тылын үчүгэйдик үөрэт диэн. Эн тоҕо диибин вот эн нууччалар кытары олоруоҕун диир. Мин ону наһаа соһуйар этим оҕо сылдьабыллаан. Хайдах бу сылдьан сылдьабын ханна бараммын көрсүөхпүнүй дии саныыр этим. Онтон кырдьык эбит. Бу билигин холобура Саха сирин соҕуруу өттүгэр барыта в основном нууччалыы саҥарар дьоннору кытары билигин бу иллэһэ олоробун. Ол гынан билигин аллара Кураннаахха түөрт нүөмэрдээх оскуолаҕа нууччалыы саҥарар оҕолору сахалыы саҥардабын уонна төрүт култуураҕа үөрэтэ сылдьабын. Хайдах ылыналларый дьэ нуучча оҕолоро? Ону буоллаҕына аллаха үчүгэйдик ылыналлар. Сорохтору, конечно, олох улаханнык хайыы сатаабаттар гынан баран били бэйэн бэйэм мин бэйэм холобура да туох баар талааммын бардын киллэринэн ыллыырын ыллаан олоҥхолуурун олоҥхолоон тойуктуур тойуктаан бэйэм илиибинэн тахпынан дьэ көрдөрөммүн наһаа сөбүлүүбүн үлэбин бэйэм уонна ол нууччаларга именно бу сахалыы тыы биэрэрбэр били бэйэм тигэ тигэбин таҥна таҥнабын дьэ онно оскуолабар онно сылдьабын аны билиэм буллаҕына ону онно оҕолорум миэстэҕэ туохха олимпиадаҕа миэстэлэһэллэр олоҥхойун кытталлар онон наһаа үөрэбин уонна били Ааһа киэн туттабын. Манна оҕолорум олох наһаа астыналлар, миигин олох кэллэхпинэ Надежда Семеновна диир олох куһааллар, ол атын хаалбыттар, манна иккилии үөдэрэлээхтэр, били үөрдэн барбыттарын билин да техникумҥа иһин үөрэнэллэр. Уонна наар дорооболорун дииллэр. Уулусса көрдөхтөрүнэ Надежда Семеновна ыраахтыы, Надежда Семеновна дорообо дииллэр. Сахалыы. Ырыаҕын күүгэ барытыгар көх-нэм буолан сылдьар эбиккит дии. Онон дьэ туох ансамблы баарый ону баһас Бары молодой специалист буолан кэлэммит дьиэ-уот ыламмыт дойду оҥостоммут олорон хаалан хааллыбыт. Уоннаттан бэйэс бит культурабытын умнумаары оҕолорбутун үөрэтээри бу саха аймах диэн тэринэн бараммыт ыллыыбыт ансамбллаахпыт Нижний Кронахха Алгыс диэн уже 12 сыллаахтан тэриллибитэ. Бары специалистар эмиэ ыллыыллар, быраастар, учууталлар буолаллар, уолаттар эмиэ бааллар, дяденькалар. Хас киһибитий, получается, где-то уонча киһи. Бу Алгыс ансамбль тэриллибитигэр махтанабыт Елизавета Денисовна Алексееваҕа все-таки аҕыс сахалыы культураларын тута сылдьаллар дьиҥнээхтик сахалыы ырыаны ыллыыллар наһаа үчүгэй куоластаахтар. Манна сиэттэрэн эттэххэ, кырдьык бу саха аймаҕа түмсэн, сомоҕолоһон, бу төрүт култуураны Алдан дьонугар-сэргэтигэр ити араас сирдэртэн кэлбит араас омук дьонугар билиһиннэрэн, сырдатан, бэл 2018 сылаха манна олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбыта. Ол эмиэ мээнэҕэ буолбатах, онуоха саха аймаҕа эмиэ биир улахан төрүт буолбута буолуо диэн баар. Онон бүгүн бу биһиги аал кудук маспыт анныгар тураммыт, дьэ бу Алданы иккис дойду оҥостон олорор бэйэбит биир дойдулаахтарбытын бүгүн көрсөммүт астына кэпсээтибит. Ото Алдан сирин отун тугун сөбүлүүгүтүй? Тугун сөбүлээн хааллыгыт? Айылҕатын, дьонун, оттон улаханнык диэн эппэтэххэ, биһиги бу сахалар Маннык үчүгэй сахалар кэлэн мустаннар Алдан сирин киэргэтэ сылдьабыт. Алдан тугу сылаас буолар? Погодата сылаас. Айылхата үчүгэй. Кыһынын иһин сымнаҕас погода. Отоно, Сугуна. Уна биһи били кинигэҕэ киирбит сардаана сибэккибит манна олох ыһыллан олор үчүгэй бааты үүнэр олох үчүгэй уонна манна черемуха үүнэр Ромашковые поля. Онон дьэ дьиҥ саха дьоно эбит кырдьык сир аһа диэн баран муннукка таабыт дьон быһалаах. Онон бу курдук оттон өссө даҕаны үүнэ-сайда туруҥ уонна билигин өссө да кэлэр атын омук оҕолорун үүтэн-үөрэтэн биһиги төрүт культурабытын өссө утумнуу салгыы турабытын баҕарабын. Атын көрөбү курдук тимир суол Саха сиригэр күүскэ сайдар. Ити былырыыҥҥаттан аны пассажирдар Дьокуускайтан олорон билигин Россия хайа баҕар муннугар тиийэр кыахтаннылар. Онуоха бу Саха сирин тимир суола диэн тэрилтэ күүскэ сайдан үлэ бөҕөтүн ыытар. Оттон бу билигин өссө көрөрбүт курдук ол үлэһиттэргэ аналлаах олорор дьиэ эмиэ тутулла турар эбит. Билигин аны өссө инники сайдан кыаҕыран манна локомотивтарын, поездтарын бэйэлэрэ өрөмүөннүүр кыахтаныахтара. Чэ, биһи хана кэлбити бастан туран? Бу биһи локомотивный депо кэллибит. Цех ТО-4 диэн. Манна ремонт локомотивов оҥоробут. Локомотив ремонтнуубут, тяговые двигателя. Вот. Быйыл буллаана манна Сибирь цеҕа тутуохтаахпыт. ТР-3 диэн буолар. Оны манна улаана более серьезный голос ремонттарын оҥоруохтаахпыт бэйэбит. Билин биһи по договору атын тухтарга деполарга РЖД-га ремонтнуут те. Оны билигин кыахпыт улаатан берер. Кыахпыт улаатан берер, возможность питания улаатан берер. Таны билигин киирэммит локомотивтар хайда ремонтларын көрүөххэ. Локомотив иһин киирэн көрүөхпүт. Бу локомотив диэҥҥэ киирэн турабын. Бу манна буллаҕына машинист уонна машинист көмөлөһөөччүтэ икки эрэ киһи киирэн айанныыр эбит. Бу манна улаана тух выкатку колесных пар диэн оҥоробут Манна устав колесомоторного блока манна уһулаллар. Онна итиннэ уллаҕына обточку колесных пар диэн оҥоробут. Тачигнабыт Вот. Бу манна выкаткалаан бараннар бу тух разборкалылар манна тугу тяговый двигатель усталлар быһытар курдук усталлар Уна тяговый двигатели ремоннулар ол эми кыталлар ол тяговый двигателлер бут. Бу колесный параны дефектоскопиялылар. Дефект курдук. Раковины, трещины, сколы деп курдук. Ага. Вот. Бу оччо мантыта көбүс күнү буолуохтаах да? Мана дефекттер хуох буолуохтаах. Поверхность катания. Көрүн бу көлөһөтө буолар. Вот. А так бу көрүлбүт курдук бу уже Колесные пары туохха бараары тураллар? Уссурийскайга ремоҥҥа бараары тураллар. Аха. Ити эппитим де, ити бу манна биир эсбир здание бар де, төр-три. Итини оҥордохпутуна бу ремону биһи бэйэбит оҥорор кыахтаахпыт. Ача билигин Уссурийскайга ыытар кыахтаахпыт. О, блин, договорун Уссурийскайга ремонуна барар. Онтон ити төр-три оҥордохпутуна бу ремону биһи бэйэбит оҥорор кыахтаахпыт. Ото бу игин станоктары барыта Бу оттон тух бир ограниченный вид работ была. Бу, допустим, станокка биһи тух осевой подшипник это чигнут. Ага. Тон атын дүллер бараллар. В основном Катарный станок була. Катарный станок. Оттон Саха сирин тимир суола диэн буолар була дьэ диэн. Бу бу управлениетын Алданга бар. Алданга бар. Дьэ онно хаамы сүрүн үлэҕэ төччө манна барар. Сүрүн үлэбит оттон манна барар. Аха, онно туох производственный объекттарбыт основной производственный объекттарбыт манна Алданга бааллар. Ыччат үлэҕэ кэлиитэ хайдаҕый? Оттон ити холобур курдук былырыын транспортнай техникумтан 30 киһи үлэҕэ киирбитэ. Бэстээх транспортнай техникумтан. Уонна Хабаровскайтан, ДВГУПСтан, вот, уонна эмиэ железнодорожный техникумтан, суол техникумтан эмиэ аҕыйах оҕо үлэҕэ киирбитэ. Тыһылаай кэлэллэр. Эһи ждыя ханнык хас километр устата тимир суолу көрөҕүт истэҕитий? Оттон бары билэргэ курдук былырыын ити Томмоттон Бэстээххэ диэри тимир суол олоххо киирбитэ. Биһиэхэ ынырык уолталаах түгэн буолбута. Оттон республика даҕаны буолуо. Ону, ону, ону ол суол эптэххэ примерно 800 курдук буолар. 800 километр. Ото билигин ити пассажирдар кырдьык былырыын киирдэҕэ дии. Ити дьон төһө сылдьарый, опсанын поездтар күҥҥэ хаста сылдьалларый? Билигин поезд күн көтү-көтүгэ сылдьар. Туох кэлэр барар киһи оттон күн аайы отун күн көттө-көтө бу 105 киһи примерно. 105 киһи да элбээбитэ 105 киһи кэлэр, 105 киһи барар. Ону билин спрос үрдүү турар. Оччоҕуна Дьокуускайга олорон баран киһи ханна тиийэн сөбүй? Дьокуускайга олорон баран киһи с пересадкой ханна бар тиийэн була. Любой станция Россияҕа. А так хүрүн направлениялар популярный хүрүн направлениялар биһи аһыахпытын баҕарар направление Хабаровскай, Благовещенск дьон илдьэр Онно да Иркутскай диэки эмиэ хайыахпытын баҕарабыт ол өссө будущем Инники сурук. Онон сайдыы күүскэ барар.